Есышықәса ацитрустә сезон аламҭалаз Аԥсны аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәоит ашәырхказы зегьы иреиҵоу ахәԥса. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа иҟаиҵаз адыррала, сынтәа 37 000 тонна рҟынӡа зхаҭабзиара ҳараку аҽаҩра иазыԥшуп. Аиҳабыра реилазаара ишьақәнарӷәӷәаз ахәԥса инақәыршәаны, кьылак амандарини аԥаҭырқали рзы 45 мааҭ азгәарҭеит, алимон 42 мааҭ, истандартым ашәырхказы 10 мааҭк. Ашәахтәқәагьы Аԥсны аганахьала иҟаӡам, аха иҟоуп Урыстәылантәи аганахьала НДС ҳәа изышьҭоу аҭагалараан 10 процентк ирго, убри 10 процентк иарбан ахәу аҟынтә иахьырго, избанзар ишаҟа ирацәоу, убриаҟара ирацәаны нас иақәшәоит ҳәаа ахыгараан. Ҳара уажәы сазааҭгылар сҭахуп иара ҳаззыԥшу, нас, ацитрус сезон ицәгьамхароуп, избанзар излаҳамоу аинформациа араионқәа аҟынтә ишаарышьҭыз ала, 37 000 тонна еиҵамкәа зхаҭабзиара бзиоу апродукциа ҟалараны иҟоуп. Уажәы абри, нас, изыбзоуроу ацхыраара рыман анхацәа, ирыман уи аҭагылазаашьа, амшқәагь бзиан, иара ахаҭабзиара бзцәгьаӡам иҟоу иаҿу, убри аҟынтәи ҳгәы иаанагоит, нас, иауеит ахәгьы, иауеит, нас, аҭира ирҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит ҳәа. Аҳәаа ианахырго, нас, Урыстәылатәи аганахьала ҳара ҳазалхцәа, ҳаспециалистцәа дара еицәажәара мҩаԥыргоит. Ҳара ишьақәҳаргыло ахә еснагь иақәшаҳаҭӡам дара Урыстәылатәи аспециалистцәа, избанзар дара еиҳарак иззааиуа аџьармыкьаҟны иҟоу ахә анырбо убри аганахьалоуп, аха ҳара ишьақәҳарӷәӷәеит, нас, абри амандарина ааӡараан шаҟа, нас, расход амоу, шаҟа уаҩы изтәу, убри хәыҷ маҷк иацҵаны априбыль ҳәа ззышьҭоу, нас, феида нацҵан, 45 мааҭ ҳәа ишьақәҳаргылеит. Ирыдыркылар, 45 мааҭ аҟынтә иргалоит абри НДС 10 процентк ҳәа изышьҭоу, уи макьана еицәажәаран иҟоуп, аха есышықәса нас маҷк еиҳаны иҟарҵоит дара, аха зегьы дроуп еизааҩуеит ҳара ҳцифрақәа. Аҟәатәи ҳаирбаӷәазаҿы аҳәынҭқарратә ҳәаа ахысраз аушьҭырҭатә ҭыԥ еиҿкаахоит. Уаҟа аус рулоит аветеринартә, акарантинтә, асанитар-епидемиологиатә маҵзурақәа. Амшхәаԥштә аҿы иқәгылаз азҵаарақәа ируакын ҳтәылаҟны аԥсихиатриатә цхыраара аҟаҵара аԥҟара. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иажәақәа рыла, ари аҩыза адокумент раԥхьаӡа акәны ирыдыркылеит. Уи ишьақәнарӷәӷәоит аԥсихиатриатә цхыраара аҟаҵара, мчыла ачымазцәа рышьҭаҵарагьы убрахь иналаҵаны, амедусзуҩцәа рзинқәеи руалԥшьақәеи, аԥсихикатә чымазара змоу рзинқәа. Ари агәыԥ иаҵанакуа ачымазцәа ацхыраара рыҭареи рзинқәа рыхьчареи русхкаҿы аусбарҭақәа рҭакԥхықәра. Иара убас ишәарҭоу аԥсихикатә чымазара змоу рҟынтә атәылауаа рыхьчара аԥҟара. Аԥсихиатриатә цхыраарахь иаҵанакуеит ачымазара аҭҵаара, ашьақәырӷәӷәара, азԥхьагәаҭара, ахәышәтәра. Аилатәараҿы иахәаԥшны ирыдыркылеит Аԥсны атәылауаа, иара убас ҳҳәынҭқарраҿы анхаразы ииашоу азин змоу, асоциалтә цхыраареи ахьчареи зҭаху аҳәаанырцәтәи атәылауаа, мамзаргьы атәылауаҩра змам ауааԥсыра рзы есымзатәи аҳәынҭқарратә цхыраара ашьақәыргыларазы ақәҵара. Уи инақәыршәаны, уаанӡа аус зуаз ақәҵара аанкылоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҿыц ирыдыркылаз инақәыршәаны, зықь мааҭ зауаз, зҭагылазаашьа уадаҩыз аҭаацәарақәа ироуа ахашәалахәы ззымхо ацхыраагӡақәа 2000 рахь ирзышьҭырхит. Ари аҭаацәара ацхыраара зуа рышҟа иаҵанакуеит, иаҳҳәап, аинвалидцәа актәи аҩбатәи агәыԥ змоу, аусура злымшо, ахәыҷқәа аныда-еибыда инхаз, аҭаацәарацәа, ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа, иара убас егьырҭ акатегориақәагьы зҭагылазаашьа уадаҩу. Ацхыраара 2000 мааҭ уи аӡәы изыҳәан, еидҵаны аҭаацәараҿы 15 000 еиҳамкәа иҟалоит, ҳапроект излаҳәо ала. Ари апрограмма инақәыршәаны иахьа уажәраанӡа ацхыраара роуан 1070-ҩык ауаа. Даҽа 1000 мааҭ анацҳҵа, ҳаԥхьаҟатәи ашықәс ҳгозар, абри ҳапрограмма анагӡаразы 25 миллион инеиҳаны аԥара аҭаххоит. Октиабр 1 инаркны абри ашәара ҳалагоит. Аиҳабыра реилазаара иззааҭгылаз азҵаарақәа ируакуп аботаникатә баҳча иатәу адендрологиатә парк аҳәаақәа реиҭашьақәыргылара. Аԥсны аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, иахьазы иҟоу аҳәаақәа хьысҳауп, ахьчарагь даара иуадаҩхеит. Иҭацәу џьшьаны адгьылқәа аанызкыларц зҭаху ҟалеит, убри аҟынтә иаԥҵан аусутә гәыԥ. координатла ишьақәыргыланы аҳәаақәа иахьа иаԥҵаны абас иҟаҳҵеит. Ишыжәдыруа еиԥш, аҩныҵҟа, дендропарк аҩныҵҟа иҟоуп ҩ-участок. Акы адача, аҳәынҭқарратә дача ауправление захьӡу, апрезидент ихылаԥшра змоу, егьи аҩбатәи гостевой дом ҳәа изышьҭоу, аминистрцәа реилазаара зхылаԥшуа. Абарҭ иазгәаҭан дара ирыҵанакуа адгьылқәа, иахьгылоу хыбрақәа, егьи ирыҵанакуа адгьылқәа, урҭ дара ирзынханы иҟоуп, адендропарк иалаӡам. Насгьы адендропарк аҿы иҟоу аҷыдаратә хымҩаԥгара уаҵәҟьа дара рҿгьы иҟаӡам. Убри аҟынтә еиҿыбааны абас амҩақәа, егьырҭ акоммуникациақәа рбараҿы еицырбо абас иҟоуп. Аха ара зегь раасҭа апроблема лҵшәа бзиа зманы ҳанисыԥхьаӡо, абри аҳәаақәа рышьақәыргылароуп. Асовет мчра аныҟаз иаԥҵан 52 гектар ыҟоуп ҳәан. Ҳара имҩаԥаҳгаз аусура ала, аԥыза-министргьы дақәшаҳаҭхеит, аҩадатәи аганахьала иҟоуп убрыџь аҭыԥқәак, ҵиаалагьы иубарҭоуп абри асубтропикатә ҟазшьа змоу аҵиаақәа ишрызҳауа убри аҟынтәи, уаагьы имаҷӡам адгьылқәа, уи адгьылқәагьы арахь адендропарк иаҵанакуа шьақәҳаргылеит. Убри аҟынтәи иахьа адендропарк иаҵанакуа адгьылқәа 64 гектар инацны абас иҟоуп. Аиҳабыра реилазаара ирыдыркылаз ируакуп аҳәаанырцә иахырго илыԥшааху аҵиаақәа рзы ақәҵара. Савели Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, уи ҳтәылаҿы иаҭахеижьҭеи акрааҵуеит. Ҳауаажәлар аевкалипт ԥҟаны, амахәқәа ԥҟаны, аҳәаа иахганы аҭира, аха уи ишьақәыргылатәуп ҟазшьа ҷыдақәак рыҭаны. Мамзар аҵла унадгыланы уара иуҭоумҳаит, уара иумааӡеит, унадгыланы ашьапы ԥханы илкажьны абыӷьқәа, амахәқәа ҿыхны иуго, убри ҟамларц азыҳәан, аинициативала ҳаргьы ҳақәгылан иаҳҳәахьан, иагьыҟаҳҵеит проект, абыржәы ҳадаҳкылаз, агара азин рымазаат апитомникқәа еиҿкааны измоу. Абас алкаа ҟаҵоуп. Аԥсны аҳәынҭқарратә статистикатә еилаки Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭеи 2025–2027 шықәсқәа рзы еицымҩаԥыргаран иҟоу аусмҩаԥгатәқәа рыплан апроект рыдыркылеит. Аҩганк рыбжьара анапаҵаҩра мҩаԥыргоит хышықәса рахь знык. Сынтәа уи мҩаԥысуеит Аԥсны. Иарбахоит 14 зҵаара. Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭа, служба ҳәа иашьҭоуп уа, Росстат, абри Аԥсны аназхарҵа аахижьҭеи 2009 шықәса инаркны, абарҭ есхышықәса абри рзы аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵоит, абри ҳа ҳсистемаҿы, астатистикаҿы, ВВП ҳәа иашьҭоуп урысшәала, ԥсышәала, ааглыхратә еизаку арбага, абри Аԥсны ҳара 2009 шықәса рынахыс ауп аихшьаалақәа ҟаҳҵо ҳалагеижьҭеи, аха заҟа инарҭбаан, заҟа иҵаулан, заҟа еизганы иҟаҳҵо, уи ҳара ҳусуп, ҳа ҳаҿуп. Аха абри ҳа ҳзы иҟаҳҵошәа, аиҿырԥшразы абри атәым ҳәынҭқаррақәа, адунеи жәларбжьаратә ҳәынҭқаррақәа ирымоу абри аҩыза арбагақәа ҳзеидкылаӡом. Уи ҵаҵӷәыс ҩбагьы амоуп, дара ҳхарымҵаӡац уи акы, егьирахь, ҳара ҳаԥхьаӡашьа, ҳара ҳметодика, ари жәларбжьаратәи рметодика, Урыстәыла рхы иадырхәо аметодика алоуп ҳшаҿу. Абыржә сынтәа 24 шықәсазы абарҭ атауарқәа, ахәатәқәа, афатә, ажәтә уҳәа зегьы рыхәԥса изыԥсоу абри напышьашәала еизаҳгоит, аиаша шәасҳәап, аха убри сынтәа иҟаҳҵо ҽааны абри 24 шықәса рзы иаҳаԥхьаӡо, аҩныҵҟатәи аалыҵ еизакны, ВВП, еиҿарԥшны иҟаҳҵартә еиԥш абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟаҳҵароуп. Иааизакны амшхәаԥштәаҿ иқәгылан 14 зҵаара, урҭ зегьы ирыхәаԥшны ирыдыркылеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.